Nüüd on püksid ka sätetavad. See on su bluusi külles. Jaa. See on ju kleepitud sinna. Nüüd mul on Swarovski tolguga. Selle kivikesega. Seda peale tuleb, et siis WC on täiesti siin mootori ruumi ühes kohas, et ainuke uks, mis siia nii-öelda ahtri poole avaneb, seal tuleb kõvasti õlaga tõugata. Sai küll remonditud teist, aga miski pärast ikka ei käi, et siis seal on olemas kõik moodne elektriline WC, suur punane nupp seina peal. Tavaliselt punasid nuppusid vajutada ei tohi. Aga seda tuleb siis kohustuslik, et kaua isegi all võida. Välja võtta selle korvi äkki. Toon kohe. See on hea küsimus. Loodetavasti, kui kõik väga hästi ja ilusti läheb, siis järgmise aasta kevadel võib petta. Ei, mõlemad ikka. Kuus on pea kaks korda pikem. Peaks olema kusagil 22 meetri. Marina, sa kirjutasid või? Ei, kirjuta minu eest. Miks mina pean? No miks siin, miks sa ei või? Sa oskad kirjutada ju küll. Kirjuta siis juba minu eest. See on tigutorn. Ja, et ühesõnaga, see on siis
mäleta, kus see teha tuli, aga mingisugune laadivadiga äriprojekt. Mõte on, et kahe aastaga keerame. Järgmine siis ülejärgmine suvi. Praegu on olemas siis emapuu välja tahutud, kiilupuu välja tahutud ja praegu tähevide paikadega. Tähevide paikadega suure.